Hello guys, hello people, welcome back to the YouTube channel and happy birthday to late Mohbad. Yes, so na today, if they say Mohbad dey alive, na today na Mohbad for be plus one, na today for be Mohbad birthday. Yes, so happy birthday, champ. They fit say they fit kpai you, they fit only fit kpai you, but they cannot kpai the light. In fact, the English too much on top this particular matter. They cannot kpai the light, because to say the light don kpai, all these things wey we dey talk so, justice for no show. I know, I'm very sure that we are very, very close to justice. Yes, so people of God, I know say we are very, very close to justice for Imole, because e no easy. A lot has been happening. E don dey turn the survival of the fittest. E don dey turn people wey be say know people pass, people wey be say sabi pass. E just pain us well well say Iya Mohbad, Mama Mohbad, she's on the wrong side as we speak. She's on the wrong side right now as we speak. No be small thing o. No be small thing. The kind thing wey be say we dey hear, the kind thing wey we dey hear say Mama Mohbad dey do. Mama Mohbad dey try everything wey she go fit do. She dey try dey talk to, try to lure Papa Mohbad in, try to talk to Papa Mohbad, try to make sure say Papa Mohbad collect the bribe wey be say dem Wunmi set for am. Guess how much? 10 million naira. They say na the same money wey Mohbad mama collect. So 10 million naira na price for the life of your pikin. Ṣé 10 million naira tó ẹ̀mí odidi èèyàn kan? 10 million naira na price for the life of your pikin. Wey make be say you know wetin do your pikin, you come kpai, you come quiet. Make e go. Abi na when the pikin kuku dey life, e no give you 10 million. How long you go chop the money remain? How much you go chop and reach? How long you go chop and reach? Now she's trying to work with Wunmi to make sure they lure Baba Mohbad in. She has been trying to, even Wunmi mistakenly talk am. She mistakenly talk am. So Iya Mohbad dey try beg Baba Mohbad. E dey beg Baba Mohbad say na so Mohbad want am when Mohbad dey alive. Say make the father and the mother, make they still come back together. So she dey beg the man for back. You talk another thing for interview. The same interview she granted that she was paid to talk. She was paid before she came out to start talking. Your pikin kpai, you say you no fit enter inside the place, make you go look am. You couldn't see it. The one wey come dey even burst our head now, guys. See, you no get wetin una wan tell us. A lot of people are very, very much aware of what kpaied Mohbad. Yes, a lot of people are very, very much aware of what kpai Mohbad. And na why dem dey try keep Baba Mohbad out of the light. Na why dem dey try comot Baba Mohbad from light be that. Yes, because Wunmi say im go hospital wey dem take give am Mohbad RIP certificate for hospital wey be say Mohbad no take kpai. Guys, no be hospital wey person dey e kpai, no be there dem dey issue RIP certificate. We no know where Wunmi go, the hospital wey Wunmi go take go collect RIP certificate. And RIP certificate, according to wetin we hear, e suppose talk wetin kpai the person for inside the certificate. Yes, which means wetin kpai Mohbad was written in that certificate that is being covered and being hidden from Mohbad's father. Wetin kpai Mohbad dey inside that certificate. But wetin person go do, what to do? Dem no dey allow Baba Mohbad even go close. Dem no allow that man see that certificate for eye. That man no ever use eye see that certificate. Dem no dey allow the man dey go see the boy for where mortuary. Dem no dey allow the man do anything close to the boy. Dem come dey pay big big people. Dey pay the Falanas, yes, the wife, make dem come take charge. Dey give Mohbad mama money. Mohbad mama wey never see 10 meter once for her life. When the pikin dey alive, e give her 1 meter any day. How will she not give in for 10 meter? Abiyamọ indeed. Mother of the year. The first mother wey be say, I see, e pikin kpai, e no touch am. Yes o, And we dey hala say Baba Mohbad, Baba Mohbad was here, about the property was, everything was here, was there. Mama Mohbad even worse. She's literally working against justice for her son. She dey find way, dem dey find, in fact, whoever it is wey be say dey guide Baba Mohbad, wey dey dey with her, wey dey advise am, that person, dem need to see am, make dem thank am, because that person is the reason why dem never scatter that man life with all their plans. That person is the reason why dem never cover that man, 'cause that man for don fall for their trap, but the man is not falling for their trap, no matter what they do. Baba no dey fall. Dem don try, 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 but make dem no come use another woman, because Baba Mohbad, e eye too, e dey woman. Na woman be im problem. Yes, dem don try everything. The man stand say no, say a lot of things dey wey Wunmi go tender, including that kpai certificate, because that kpai certificate talk wetin kpai im pikin. Yes, and when dem wan kpai, when dem wan bury Mohbad, dem say Mohbad, dem say make Wunmi and im mama dem, dem say make dem no open the casket o, make dem no open the coffin o, make dem no open, make dem no this one, make dem no that one o. Until Ikorodu boys come vex. Ikorodu boys come vex. Say make we no open am, make we no open am. Dem first talk say make dem no even use coffin sef. Dem come use coffin. Say make we no open am. We know whether na empty coffin dem wan bury. Make we no open am, make we no open am. Na there dem come open am. Wey the boys come vex say dem go scatter everywhere. Wetin Wunmi dey talk, their person, their favourite, their star, their light. Something do am, you say make dem no open the casket. Na the para, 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 para wey dem para o, na the boys come open casket, come see say, okay, mark dey the boy body normally. Mark dey the boy body normally, even if it's hypertensive. Na the hypertension, na im dey put mark for him body. There are stab marks on his body, on his neck, on his hands, his arms. Na all these things Wunmi dey try cover, guys. All these things Wunmi dey try cover. Baba Mohbad talk am say when he reach there, he see cloth wey dem take mop, mop, suck, suck blood from him pikin body. Can you imagine? So wetin kpai that boy, eh? E plenty. E plenty, but this is nothing his wife does not know about, because Wunmi, e know wetin kpai Mohbad. Wunmi know wetin kpai Mohbad. Mama Mohbad know wetin kpai Mohbad. And e just pain me say that woman sold her child, her star, to the world. Yes, so she never see that kind money before. You collect 10 meter, still collect other money for interview. No be small thing o. Anyways, guys, na so the matter be o. Make I see wetin una feel for inside comment section on top this matter. I go dey see una for our next video. Please do not forget to like and subscribe to this channel. See you in our next video, guys. Bye.